Lada nga ong happy, bakaway katma, kabadang menta. Kalaban pan kalay ka pertay baro kaway. Kalaban kata, ya ka petrol ka jong pi, ka pisa ka jong pi. But what ya kalaway ka jong pi? Haka ni ka por, ka Israel ba ka Iran. Kidang ya le tama, bat ka jingyat, kadang jur, man ka sngi. Katma ka balatip, kum ka Israel versus Iran. Hajar punriyo. Kalas dang hau benai, February, hajar punriyo. Ki bom, ki misail, bat ki drone, kila penjulor, ya bon ki jaka. Ki briyo ki syakta, ki yeng ki syak penjot. Ka Israel, kala tombor, wat syak ka Tehran. Kadba ka Iran, kala siat ya ki misail, syak ka Tel Aviv. Pila ban perkat, balay ka ni katma ka jia. Kamday ka batamay, ka jing ya per jing mut, kala don na du men barim. Ka baningkong, ka Iran ka kwa ya ka nuclear power. Ka baar, ka Israel ka syepting, ya ka niya. Ka balay, ka jing ya ka niya bor, ha Middle East. Ka niya katma, kaday halor ka bor. Jing shngan, bat ka jing ya penim. Henry, ka benta ka bakhamma, kadang wan menta. Kilas dang ban tombor ya ka umpenyang bat ka gas. Umpenyang bat ka gas. Lada ka umpenyang ka kiw dor. Ka dor jong ki ay kay baro kan kiw. Wat ha India. Piru pinsngaw ya ka jingta. Kamday tang katma ha artli kiri. Henry ka United States, ka Krisyan ya ka Israel. Bat ki way kiri kisdang bandrung. Lada ka ni ka nang jur. Kala ban penkala, siya ka World War III. Don lay tali kilat. Ka baningkong, bagin ya krensuk no. Ka baar, katma ka badang Islam. Bat ka balaypat. Bagan poy siya ka World War III. Ka jingma ka bakraw kaday lada ka Strait of Hormuz, ka siya bankang. Katakan kata, ya ka pertay baro kaway. Kani, kamday tang katma siya bar, kalaban kata ya pi, ka pisa ka jong pi, ka petrol ka jong pi, pat ka laway ka jong pi. Tingin ya perkat, kani kaday ka jing sedang, jong ka World War III, sngaw ba, pan komen ha po, bat subscribe na kabenta ki kubor ki batamay. Kublay shibun.